Ito si Cleo nung araw. Ito si Cleo nung araw, guys. Ganyan lang siya, guys. Akaling mo, Totoy Vivo! Ganyan lang siya, guys, nung araw. Yan kasi, guys. Nasubran sa kain yan. Medyo, ewan ko lang, nag-alburuto yata yung chan. Nagpapahinga. Pero yung time na yan, guys, kumakain yan. Ang kinain niya rin. Nagbukbang yan, yan si Cleo, guys. Yan talaga si Cleo. Pagsagal mo sa ako. Si Ruben ni Cleo, guys, yan nung araw. Okay naman siya nung araw, guys. Hindi naman siya nalilipasan ng gutom. Ay, inabot ng gabi pa rin. Inabot ng gabi. Inantok lang siya, guys. Inantok lang. Inantok lang, guys. Hindi ko pa lang kanya mamaya. Ito, guys. Ito, tropa niya to, guys. Tropa niya, no? Kita mo, guys. Kita mo yan. Tropa niya yan, guys. Pareha silang buwang, guys. Pero yung guys, nakatulog na, guys. Ito kasi, gising pa eh. Hayop to eh. Hayop pa to, gising pa to eh. Gising pa to eh. Gising pa to, guys. Hayop na to eh. So, tamo. Pakiyot pa, guys. Pakiyot pa, guys. Ayan. Ayan, guys. Si Ruben ni Cleo. Si Ruben ni Cleo yan, guys. Si Ruben ni Cleo yan, guys. Ito yung singer nila, guys. Ito yung singer nila ng araw, guys. Pero ito guys, napasma din ito, guys. Ayan. Dumaan din ito, guys, sa magkabuwang din, guys. Ayan. Ayan.